dwi wedi penderfynu wneud blog fideo bach. Dwi eisiau rhoi deud 5 peth dwi'n edrych ymlaen atyn nhw ar gyfer y digwyddiad. Peth mwyaf dwi'n edrych ymlaen atyn nhw, dwi'n meddwl, ydy cyffro yr awr gyntaf o'r digwyddiad. Mae pawb yn cwrdd, wel, da ni'n agor y drysant yn 9 o'r gloch, ac mae'r awr gyntaf i gyd ynglyn â ffeindio eich slot chi ar gyfer y diwrnod. Trafod beth ydych chi eisiau siarad, chymod, gweld beth mae pawb arall yn gwneud, dysgu beth ydy fformat y gynhadledd ar gyfer os ydych chi'n newydd, a jyst dod i nabod pawb sydd o gwmpas a gweld sut mae'r peth yn mynd i fynd. Ac adeg hynny, dwi'n meddwl, mae rhywun yn dechrau teimlo'r cyffro ynglyn â gweddill diwrnod, ac ie, hwnna di'r darn dwi wir yn edrych ymlaen eto fwy. Ail beth dwi'n meddwl dwi'n edrych ymlaen eto fo ydy cyrru nos Wener. A achos mae hwnna di dod yn rhyw fath o, troddiad bach rwan. Dwi'n meddwl am ond rhyw ddeg ond ni oedd yna i ddechrau, a ond rwan mae o'n rhan o'r digwyddiad ei hun bron y bod. Achos mae'n jans i gael, wel, ymlacio a siarad am be bynnag a jyst i ddod i nabod pobl yn well cyn y diwrnod ei hun. Mae bach amsarferol, maen nhw'n para dros 2 ddiwrnod a da chi mewn adeilad dros nos gyda phobl, ond da ni ddim wedi mynd lawr y trywydd yna eto. Falle mewn blynyddoedd i ddod gyda ni'n neud hynny, ond ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod y fformat yma'n gweithio i ni, ac so fydda ni yn Shilam, nos Wener am 7 y gloch. Trydydd peth, dwi'n edrych ymlaen ato fo, ydy yr hacklediad. Yr hacklediad ydy podlediad sy'n cael ei wneud gan Bryn Salisbury, Sianed Mills a Iestyn Lloyd ar gyfer blog Hacio'r Iaith. Ac mae nhw'n gwneud recordiad byw o'r hacklediad yn ystod Hacio'r Iaith. Felly rhwng 11 byddwn nhw yna yn yr brif studio, a hwn ydy'r unig sesiwn lle mae pawb yn peilio mewn iddo fo ar un pryd. Felly fe yna dipyn y dorf yna, ac oedd hi'n llynedd yn ffantastig, a gallwch chi weld y fideo lawr fan hyn. Dwi'n gobeithio bod hynna'n gweithio. Dwi'n gobeithio bosib yna stream ohono fo hefyd, felly os da chi ddim yna, fyddwch chi'n gallu gweld o, fydd o definite cael ei recordio. Edrych ymlaen yn fawr at weld be fi gennyn nhw ar ein cyfer ni. 1-2 Polizei, 3-4 Grenadier. Pedwerydd peth dwi'n edrych ymlaen ato fo ydy just gweld y cynnyrch sy'n dod allan o'r digwyddiad. Mae yna wastad blogs a tweets a fideos a bob math o bethau felly yn dod allan ohono fo. A heb sôn am, chymod, y pethau eraill ddod allan o'n llynedd, achos o'na sesiwn stwnsio llynedd lle o'na waith gan Gwilym Deidreth yn cael ei ailgymysgu a'i roi at gilydd. Gobeithio fyna fwy o stwff o'n digwydd lenni, gan i weld, does ddim byd penodol yn rhaglen eto felly, o ran neud stwns gyda gwaith llynyddol rhywun arall, ond pwy a wyr, da ni'n gwybod beth sy'n gallu digwydd ar y diwrnod. Dwi'n dod o rilm. Un o'r lle da chi? Na, cut. A pumed peth, a'r peth olaf, dwi'n edrych ymlaen ato fo, ond falle nid peth olaf, dwi'n edrych ymlaen at lwyth beth eraill, ond y pumed peth yn fan hyn rwan ydy dysgu rhywbeth newydd. A dyna ydy un o prif amcanion y digwyddiad ydy i bobl ddod a dysgu rhywbeth a mynd o'na a dysgu fe rhywun arall. Felly llynedd, dwi'n meddwl, oedd y sesiwn ffotograffiaeth yn dda, cael holi ffotograffydd proffesiynol Llinos, helo Llinos, am sut mae tynnu lluniau a be di gwannol agweddau o ffails, ffotograffs ag ati. Tro yma, mae yna gwpl o bobl sy'n neud stwff fideo efo DSLRs, felly dwi'n edrych ymlaen i siarad efo nhw i weld be di problemau maen nhw'n gael, neu sut ti'n neud fideos gwell efo camera DSLR. So, hwnna di beth dwi'n gobeithio ddysgu, ond dwi'n siŵr na i ddysgu llwyth o bethau na dwi di hyd yn oed meddwl amdano nhw, a drwy jyst siarad efo pobl am bob math o bethau a clywed cyflwyniadau gwych. So, dyna ni. Dyna di'r 5 peth dwi'n edrych ymlaen atyn nhw. Os da chi'n dod, edrych ymlaen i weld chi. A os da chi ddim, dilynwch holl stwff y dydd ar hashtag Haciaith neu ar blog Haciaith.
Fy na llwyth o links fanna i bob bynnag sydd yn live blogio neu tweetio neu fflydio fideo ac ati ar y diwrnod. So, ie, diolch yn fawr, hwyl am tro.